I Adi Radén Jaya Winangun. Katekan I Adi Diah Purbasari. Tarikan patut pisan. Prasida lari ngalapi-lapi. Sing nganang-nganang yang kaya patut. Nénten Ratu kémaon madué pikayun bangga kadi mangkin. 5 yuta akéh panjak Cokor Déwa, wong puri sami marasa kagiat sami nyingak kawéntenan karituayan, kawéntenan pamargin Ida Hyang. Pamekasan. Yan di pelangan jani, beli marasa ngayu bangga. Mapan I Déwa sareng kalih. Prasida nglarang ucap griangka krama. Alaki-laki. I Déwa kadén suba nawang. Di pelangan jani, beli ngedi olas I Déwa. Mapan I Déwa suba madan pragat alaki rabi. Yén aliang di catur asrama, malu nang Déwa nglarang ucap grasa asrama. Ya, aksamayang titiang. Puniki wantah pamargin titiang. Minab puniki sampun pangenaning Ida Sang Hyang Prabu. Dados titiang nglampahang. Halo, kan lagi nonton drama nih. Sané mangkin minab wénten upaosan sané rahasan, Kemang Budi. Nika maka awinan. Dina sané dugi wénten parekan titiang, mangda prasida titiang tangkil. Oh, yakin, nggih, yakin. Kasih menawi jadi yén yukti wénten sané Nggih, nanti saya bicara kita, nggih. Iya. Oh, nggih, ndak, ndak, nggih. Terima kasih, Déwa. Raden Jaya Winangun. Nggih, nggih, nggih. Mapan beli suba madan cuk raos. Sing sida beli lakar nyalanang alaki rabi. Mapan Ida Nak Lingsir suba néwatun. Jani beli ngedé tekén Déwa mangkudangkil. Sing ada nyén lakar nyelebi linggih Ida Nak Lingsir. Mula patut Déwa. Mapan Déwa suba madan pragat. Nglarang ucap alaki rabi. Jani beli ngedé tekén Déwa. Pamucuk tekén Yadi. Oma Déwa ngaturang Resi Budana ring Ida Hyang Mahyati. Pinaka atur suksmaning Déwané. Ané kaping dadua, I Déwa patut nglarang. Nunas ajah ring Ida Hyang Mahyati nglarang Prabu Jaya Prabu. Iya, Bu. Risampun amor Ida Nak Lingsir. Sané mangkin wantah anggan beli anggén titiang pinaka wayah. Sahananing titah dadi margiang titiang. Kémaon. Aksamayang taler titiang. Sepinaning titiang jagi matur puput. Sakadi baos beli, aksamayang. Sampun iwang, sampun iwar titiang ngucap ring sajeroning papat upaya hidup. Kapertama sepatut titiang brahmacari asrama. Kémaon. Sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Brahma Kawi. Dados sampun grahasta asrama sané tincap titiang. Sané mangkin jani Gusti titiang. Titiang menjadi ngiring sakadi baos. Yo, mula ané apian. Mapan beli suba nglarang nika ngucap nyukla brahmacari. Sajaba Déwa ada patut kelawan adin Déwa dia lakar ngentos linggih Ida Nak Lingsir. Mangkin, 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 titiang nyelah matur akidik. Sadurung Cokor Déwa mutusang pamargi, jaga marginé titah Ida Iraka. Puniki déwan patuté yang kamanah antuk titiang, napi mawinan sampun nika. Duaning sampun pamutus Ida Iraka nénten malih jaga ngentosin linggih Naké Lingsir. Wantah ring Ratu mangkin jaga ngamargiang indiké punika. Duaning dahat rasa kamanah antuk titiang. Titiang Titiang purun mapamung matur, ngiring mangkin Cokor Déwa malajahang angga, aburon-buron ring pamargi duéné. Pamekas ring payak-payak duéné. Sambilang Cokor Déwa tedun mangkin ngungsi wana jaga tangkil ring Ida Hyang Maha Yati. Patut Cokor Déwa tampek ring payak-payak Cokor Déwa. Saking désa, para désa, saking gunung naler rauh ring pasisi segara, napi mawinan sapunika? Duaning Ratu mamargiang sané kapatut sané mangkin, punapi payak-payak Déwa Ratu, napi sampun nglestariang punika segara duéné, sampun nglestariang segara duéné. Wantah ring segara, genah nunas tirta amerta, payak-payak duéné sami. Saking irika Ratu maburu-buru mangkin sapunika. Wénten utawa janan menika kadi asapunika kalintang pasang. Wénten pangejo pametangkil. Yukti belen titiang patut sané mangkin. Malajahang padéwékan malih, kemaning ringan menika. Saking mawon. Titiang pacang nyarengin pamargin titiang. Mangda sapisanan titiang polih macecingan, mangda uning taler titiang ring kawéntenan pikiran. Taler titiang kantun pulang pisan niki. Pang polih taler titiang. Yén amonto pangraos Déwané kena ban beli lakar ngertakang. Sakéwala di bulan jani. Ke Déwa lakar salah tampi marang kéné. Mapan rakan Déwané lakar nunas ajak. Sapisan ngaturang Resi Budana ring Ida Hyang Maha Yati. Kudang alas lakar kaliwatan. Kalintang suking pisan pamargi. Yén sapunika Ratu Dwagung Istri, titiang ten mapisalah duaning Ratu wau temu Ratu. Duaning pamargin Ida Raka, toya bet jaga masesajan puniki. Wantah pamargian, pamargi sané utama, Iratu mangkin maraga Arda Nareswari. Ten ja lunga sinarengan Cokor Déwa kabaos mautama, yadnya kestin Cokor Déwa ngastitiang pamargin Ida Iraka, ramakane mangguh dirgahayu sapunika Ratu Agung. Tumula penasan yang cara ras paman Déwa. Idéwa ngrastitiang jalan raka Idéwané, dumadak sik Ida Sang Hyang Brahma Pau. Sida belin Idéwa maragatang nunas ajak, bin mani korian. Nedunang Ida Sang Hyang Aji Saraswati, anggon sepat siku-siku lakar nglanturang linggihang singasana Idéwa. Iya, sampun, iya, sampun. Mangda nénten sangkal titiang jangan yang. Becik-becik beli mamarga sané mangkin. Sampunang suwi, piantukan titiang taler nyantos rasa pangrauh. Wantah sandang patut sakadi atur paman. Duaning luir kadi niku kalawaning yogi sira kalawaning parwati. Mangda wénten pinaka pangajan cerita ing jagat. Paman, nggih, titiang Ratu Agung. Ritatkala gelah nilar jagat, nilar puri, Tiang, Paman mula pinaka pangamen, Paman pinaka bilang mata. Né mula patut ngamrang puring gelah jagat gelah. Kita masih ngiring mandi. Nggih. Yén indik punika wantah swadarman titiang, ten panjang Cokor Déwa malih mabaos kéwanten pangusung titiang. Sekala nglawan niskala mangda jangkep dados sesiki, sadurung mamargi Cokor Déwa nunas nuwun ring Ida. Kamimitan Cokor Déwa ring puri, mangda janten pamarginé labda karya sida kapangguh sané rahayu sapunika. Suksma. Malih pisan titiang. Iya disatmaka wantah duén. Asampun apisan maka duén limang sampun ipun. Iya. Yén unduk pajalan Déwané, beli ngrastiti satu. Ada lantas somah Déwané di puri. Da Déwa Sumedang Sayu. Wada ya i Paman. Pinaka tabang ujang jagat, pastika lakar prasida ngayah. Ngayah Déwa, ngayah Déwa. Sakadi atur paman duwé ngiring. Titiang jagi nunas ica ring banjar. Mogi wastu pamargin titiang pala sangkaning pangarastiti. Nah, nika wantah déwan patut ngiring ke puri dumun. Titiang nutur Bhagawanta. Pirang dina kunang ikang lawas. Yén tiban kunang tiban kadén, adané déwék dini nyak pada ngiring sapakayunan Ida murdan jagat di Mandala Jati. Melah kraos jagaté dadap gerta, tur maning sida ban ngamargiang kraos Sad Kerti Loka Baliné. Mekas ni madan Segara Kerti. Apa ni madan Segara Kerti? Sing ada lén mula genah, masuciang genah ni madan Pamelukatan. Panjaka sampun nyungkepin satunggal matiban acepok. Anganyudakan mala papa klesaning jagat. Angamét tirta pawitra ring sajeroning segara. Segara masih kraos ni madan sumber kaidupan, sumber kauripan para petak janané. Kéwala di pelih ban ngitungang segarané, pelih ban ngitungang pasih, pelih ban reklamasi tanpa kajian, segarané masih pinaka wabah, pinaka sumber konflik. Apa ngranang déwék nyata buka kéto? Segara pinaka sumber konflik, dugas pidan Indonesiané kelawan Cinané ngrebutin madan perbatasan laut, ni madan konflik Natuna. Pang sing ja kéto manipuan. Pang nyak sida lanus, pang nyak kedék pakenyung ngancan kerukas, banyaké pangaluh masih ngalih gaé mungkin. Juara. Ada menyet ama putek ama asa di kenepé. Né ada bekas. Iring Ida Dwagung Biang, jeg lén rasa marep pekapin déwék. Pragat kenyam kenyem. Dadané déwék jak ngetuk-ngetuk ulun tanah. Wah, Yukti kadi baos duéné, ketiang kadi anak tampias. Satunggal titiang kacunduk ring Cokor Déwa, jeg tios rasa klentukan tangkah titiang. Digéngér kantos kumat jantung titiang. ajero sing sakit tua itu. Tua aja kan tiang, cuantan tua-tua sampah tuh. Dia sapunapi kekeh ipun tuh. Titiang. Merasa kedeng saja gelang itu. Tunggu dadi itu dari pamekas nenek jani saja. Paman kadang suba nawang. Yan dia monen-monen kadi rasa kaluwihan kalian pamekas. Banyak-banyak pada sini. Rasa sing tunanya saja mati. Madaging kami baos Cokordéwa. Sané purun ring Cokordéwa. Rasa ring pewayangan Cokordéwa. Ipun nénten purun. Waluya kadi jangkrik ketepangipun. Kéwanten titiang medal kajaba ipun dalam sirah. Santukan titiang. Gumanti, ngeman kadi ring Cokordéwa. Titiang gumanti saka yobian sapunapi pikamkan. Kéwala pipikayun déwan galang. Yén sing masih makan, kuwat tangané abih dingin. Kekapan prasida gelang. Oh, titiang sampun sering matur ring Cokordéwa. Yén sampun majeng ring Cokordéwa, majeng ring jagat duéné, tadah ri kalaning bayu matur nian letuh pati. Dados pekebat kayu titiang sadia. Nésan suba paman. Nésan suba ular tiga. Paman. Dan nyentuh doang hitung itu paman. Sakéwala pamekasan jani gelah. Yén baktin paman ajak gelah ngitungan bumi. Sing salah gelah sangsara. Buin besikné. Yén dadi penghitungan gelah. Pak, sidanya paman. Masih paman sing resep. Ya, ya, itu. Janten wabo. Kantor mano titiang nampénin nunas kadi tangan Cokordéwa kadi sapunika. Yén ngajak gelah sewai-wai, paman kadi gelah suba makelo pesan baru, paman. Masih paman terus, paman. Sayan-sayan ngejer untuk titiang. Wau, Cokordéwa senanga. Kahanan balu sapunika pang kaliwat kanampénin. Jana Cokordéwa. Sida ke paman bakal ngatur ngayah. Dulu sampai bakti paman. Namun aja gelah sebuah paman harus satu ini. Yén dados sampun ring ajeng banyak mau. Pang seni sampun Cokordéwa ngicén edukasi yang salah ring masyarakat. Titiang nekeng ati, nekeng tuah matur ring Cokordéwa. Yén sampun wénten kayun ring titiang suksma. Tapi kéné, Paman. Paman kadén suba suba. Papi kan. Kadén suba. Kimud manah atu, kimudang kayuné yén kantos kekala banyak sami pun naon, pianak titiang sapunika taler panyeroan duéné taler somah titiang. Banten yén ring puri wénten peken tuh. Saling bes-bes pun. Bisa dia titiang ngiring kayun Cokordéwa. Yén sampun kadi sapunika, nggih. Lanjut, Kak. Iya, Nak. Kantor ring taman menawi kok. Ring kantor. Terus, Pak. Ya, nyambung nih. Ya, bajuné barak. Oh, udangné masih barak marun. Nah, kalau lihat barak. Semangatné tuh. Iraga mau payas, penabuh melincer di samping itu. Gamel kéngkén kalangon. Hah? Gamel kéngkén kalangon. Nah, kéngkén dia pesu, iga lengger aduh gitu. Ini apa? Ini dari penabuh. Awangé kali boleh untung. Kalau gini, Bu, jadi putri bajang ada anak yatim. Padahal bukan cucuran, Bu. Nah, mau bocor ke bajang. Halo, penonton, masih kan tiang goban tiang bajang? Semua. Kali masih gitu. Kalau niki nak ampun enam tambah satu nggih. Tujuh. Aduh. Pas ibu sih punya-punya tuh. Ibu lagi dia. Tan taén man ngidep. Sing taén man bubuh. Iya aja muda-mudi. Walau mau gunggek dia durjani sing man pesu. Ya monyang sing nyak pesu pemudi. Oh. Ini mau gare-gare banyak pesu pemudi. Oke nih. Oke. Medal tuh, nak nyampat, bersih-bersih, pulang dalam. Aduh, masa gue disuruh nyampat? Nggih, apa itu nyampat pesu gén tuh, medal gén tuh, jujuk gén itu di medal gén. Kan nyak cara orang lo ke Bandung. Aduh. Naik-naik kena jati, kan ada natu medal jak suwung, mau kita mulai kan. Pemudi ngarang. PKK gitu masih. Oh. Gonggé-gonggé medal, nah, apa jatuh dalam pemudi, PKK anak demen aja tuh. Kéngkén carané ngaé alis nyerarin kita. Kéngkén carané masang bulu mata. Kéngkén carané masang. Tapi ada aneh nih tengah mata nih, Bang. Apa ada anu, Bang? Hah? Toples. Soples. Soples banget itu. Aing dia payas PKK aja nih, kalah itu udah dia. Tapi malu-maluin ganjar. Payas PKK aja. Payas kemudian. Selfie, magenep, ada rasa ngaé kopi, matiktokan. Borang, meju, belum matiktok. Aduh, nah, kan ngaé. Kemudian kan mana? Wong mudi ngarang, PKK ngarang, ngéngén aja. Pesantian, orang, ini mungkin, ini jangan begitu, begitu. Kali aku mengurus déwék. Maka dari itu, buat yang renang, Bang Mak Angsin, dia potong, gitu, kena. Renang. Dija ada renang. Kolam renang. Sing level. Waterboom. Sing level. Jelas kali waktu nepang jam 12 siang, kan semang liu nak kaya saya masih liu nak kaya panggilan itu untuk ada. Jam 12 siang. Suwung. Pada evening. Aduh, nomor ini, bum. Lalu. Iya, ke Bang Iya. Oh, ke Bang Iya tuh. Evening. Mama, harus boleh, Bun. Harus boleh, Bun. Nyén, coba Meki ngadu rencana di luar. Amang Sumarampe. Apa banyak adanya masih di dia, no? Ajak liang, yuk, jebul, anu liang, yuk, ben nyelam, ben ngena, ben nyelam, ben ngena, gitu. Pokoknya malah nunggu, ada nggak boleh, no, ah. Awa, abeng, nyanyu, suang. Boleh lah kami, aduh, sangat lo. Aduh, mau ngomong nyanyu. Nyeng, matanya gitu. Terus, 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 ya, terus. Terus mati dia, dari dia itu pada mengkap bisa di Bandung. Ada nak katuan kan, ada jam mulai kebanyakan. Ngedek pukul banyak. Ini ada banyak, dulu sama waktu. Kalau Bali ya macam-macam. Yang apa? Kira apa sih ruah? Tungkulan bareng-bareng ngatek-ngatek aja aku. Kéngkén kari. Mau kudu apa kéngkén? Macam-macam. Hah? Wala teka ya. Wah. Wah, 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 teka. Cupak, eh. Barang kéngkén Ida Déwa ngemer-mer pedidianan. Buat nah, buat murah jelék-jelék, ibu di dewan ini. Kan yang kan nyuruh, yang nomor benar-benar ya. Ada yang nomor dingang, apa dingang, ya. Saja, sami deh. Apa yang malu? Sira makanten kaya sapunika. Oh, anjing busuk. Sira makanten kaya sapunika. Iya, dia kayak gitu-gitu. Yén becik kono mati sapunapi? Raden saya wah ada orang. Dan tiang lagi nyendukung. Kani nyawa, eh. Kani cang ni raja. Oke, kani. Dong sira kerajak mawak-awak punika titiang tuh. Wah, eh. Kawiyatian tiang matur ring Kodewa. Apa? Titiang sampun tua, ibun Kodewa sampun lingsir, ten mampu titiang tuh. Sekene. Pasal titiang kadi baos kuwene wenten hubungan sareng Ida Ibun Kodewa. Belum, belum. Belum. Urip nyuri. Yén wong merasa sing mampu, dia masuk gigi pat. Gigi kudarane. Gigi satu. Leces. Gigi satu nane. Cuanten sampun masuk gas kenangan sampun. Ya, Bu. Kalau nyah ada yang, gua nanya atau bangga. Lo kan boleh tanya semua ya. Nih, apa orang Dewa dah? Ulah itu sebab, bang sih kita. Ini sih mana, denglak, denglak. Apa tuh orang? Apa orang itu ada sekali? Wah, wah, nek walau dan misi kena tiangé, yang mengabuti endos lu. Benyah, déné benyah. Ibunya, ibu nak sayang, kan dari Dewa nih. Oh, kan ayu kan. Ibu nak sayang. Dewa kan boleh selendang nih. Iya. Boleh selendang. Kan perlu kan selendang. Bukan cuma dulu kan yang selendang. Pas, bukan di Mekidiang, ya, pas. Oh, sampun mengos-mengos gitu, nak lingsir. Napi kaduna, kéwanten mabaos pada kepaida. Nggih, mumpung ya wénten baos ibu, éling nak ayo nak. Ibu kadang menjanji ke tiang bisa manyun. Kalau nyatu karma di tiang sareng sira nyatu karma ibu ya. Oh, ada ibu ingat nih. Sing sana nih, Déwa sang saya. Napi? Man beli nih Déwa nih, beli nih pura. Udah nih Déwa nih. Beli minum pura? Nah, jaya minum udah pirang nih. Nah. Yo, napi? Langsung bocor yang ngumpul ya. Sira ke bawah sing ya. Mun kéné ngumpul apa kéné? Awakné gedé, bang nasi bungkus yang doang bungkus. Carik sampun, Pertamina sampun. Oh, Bungalo sampun bebicara. Tapi pragat penuh. Ibu nasi bang itu kan ada paman di rumah kadang. Nggih. Kalau sing ngisi ban paman, madaging ban ibu. Nih. Kal tagihan pilar. Kal tagihan pilar. Kan ya pilar, pilar tuh. Ini pang nanya nak nawang tuh. Pilar, pilar. Apa? Viral. Oh, boyo. Ibu ulah tapi tiang. Yén ada bapaknya tiang ulah. Ngetur pamargin ibu né kéné-kéné ya danu. Mencegah anu sing ada ya anten kan. Kaon ida ibu Kodéwa, kaon titiang Kodéwa sané nuén dawuh sampun. Ah, kaon yang lah jawané paman ya. Mangké kéngkén kayun ibu, eh? Ibu kadang suba misadia nih. Asing-asing ané tunas i déwa lakar isin ibu. Nah, yén kéto aman. Aman, apa semayang aman kéto? Mangkin sapuniki. Gegalangan titiang matur ring Kodéwa mangkin. Iya. Jak saru, jak sekar, jak buyur. Titiang ten pules medem ngiring ibun Kodéwa. Ngiring titiang sané kuasan budaya. Ten pules medem ngiring ibun yang Nggih. 24 jam. Nah, begitu kéngkén winayan paman. Titiang mangkin mamanah ngastren Kodéwa. Jadi payah titiang Kodéwa. Aduh, jangan salah. Titiang paman mabet-mabet payah sing yang makudang salon mencari banyak. Bang Déwa Narta, Payah sekala, saya bawa sekala. Ke sablon sapunika. Aduh, masih pada lama. Sablon. Salon. Nggih, nggih. Ya, salon sing nawang, yang pilar sing nawang. Déwa, ada pakai déwa. Mangkin jagi tedun titiang daging tangkilan titiang. Isin tangkilané jagi tedun titiang. Tangkilan titiang tepun banyak. Isin tangkil pamané. Hah? Suara toké, cecek. Suara toké jagi anu atur titiang, Kodéwa. Udah muat. Nggih. Mai, jani kéngkén yang jani. Jaga, Kodéwa. Riantukan payah sané dumun atur titiang Kodéwa sampun purna, sampun ical makasami. Sané mangkin, ya, sing titiang kenyanyang. Terus, siaga Kodéwa. Dengklengan cokoré. Macem-macem. Dengklengan cokoré. Orang bisa gitu. Nggih. Lidahé kelepak. Dados kaya ular kobra. Kan nénten wau. Niki piranti sarana anggén titiang ngrajah Kodéwa Agung. Ngrajah? Nggih. Niki sampun wau sami daging tangkirané. Nggih. Nggih. Rusak. Daging kedék iki. Saru saja tak dulu. Aduh. Abi cara nang ngaé tanda tangan. Panjang suun merajah wéh. Ya, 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 srek. Itu namanya asli, itu pantangan itu. Tapi kenapa rasanya nih? Dadi mau kecap besi marah. Niki kemasan keris tadah bang. Tadah bang apa amah marah? Oh, tadah amah bang marah. Nggih. Kan mangkin. Sampun liswayu jegég pada ungkasan. Pengenayang jegég. Wau sapunika sampun nyusup asén-asén di tiang. Oh, kéngkénang majalan, kéngkénang macerita, pangan ibu. Kan tadi cara majalan biasa. Sané mangkin supaya atur tiang kadang Ida I Raka. Ida I Raka saking Winupura daken alunga ka Talang Wana ngaturang sané mangkin. Iya, iya, iya. Cagak. Lho. Alih pesu dong enak, enak.